Jesa khe tongmung naithokjak ang bono. Ang naithokjak ta. Nini mokol. Ani mokol bo naithokjak ta. Ani mokol bo. Ang nong gana aswk. Kone, ta phaide ani gana. Tangila. Ai, sita jagani ani nong phaio. Ni ang nong gana aswk. Muruk laisuka. Ai, hwnkhe mo am da chari na bujono. Borok phala se bo. Bujoni bagwi ta. No yang bo pon ni koro. Pon. Kaisa khuti kwpla tong aro. Abo kaisa ring kama. Baksa yok di, baksa magna. Baksa sweet lang di. Aboni hino. Ui kla. Age harpego hap tongmaya tamo. Oh. Ase. Age harpego hap tongmani. Katla ma tlang lai ni ka. Nwng sokjak man khana bo bok tlang ma lang. Tangwi, nono chairman hin tongmolo bo nongni. Bok hai member phone. Iko, iko. Apko da binu thao. Oh. Bumung se madam. Dam bari jang ta meni pore. Madam. Meni pore dam. Abo o Pradhan Mantri no wngkha hiya da Modi bumung khokai se dam. Aswk kotor kotor. Abo niche 5 kg. Dukhi bai khana ano. Dukhi turi phone. Ikko 40 kg. Ato, saimaya. Saimaya na? Kaisa 500 rok na. Oh, 2 kg bai tongya bo. Thogo. Joton. Thik ase, chikon bo thogo. Kotor twlangna nangkhe abo installment jat se mang sine. Ikla, installment jat da. Madam, sai tongo narwk de. Birat, kaisa narwk de. Birat. Birat Kohli bai kwnwi sa na. Hingke ba kotor paidi, otit khobor di. Ha? Ha? Mo to buphan dol. Samno bangma. Niji sok pungya. Bak de, bak de. Chwng bag tujak no. Gitang ba? Tamo tong se. Oh, yong lo komeng. Yong lo komeng. Te phungta redik. Khwijak rok ta phunuk dok. Bwtwi bisi thogo. Berma bwtwi rikhai. Jina khe ampul se pai twi chapla ha. Kaham ta. Mwswk a painai wngkha customer kwbang. Tei a kuluk liya le. Ri khugwi se ma phaiso. A paina bagwi. Tor khata salai na ano nung di ta chabai kha. Rang buri na yang. Madam rok tongo sa man thoma nijak ta manai to. Mo sai 3 kg rok lai khana na tara. Oi. Mo khai nong gura ta na. Mo kho paikari rate. Thik ba. Te bali thaisango no kho. Chance tongo na. Oh, u tanjak ta bongni. Abo khe pura bong badani ta. Saimaliya, sailaimani. Mo balti sa mo tei chabai se. Chanai ta, 10 din. 10 din? Mo tei chama khisi kubru o. Khisi kubru chana. Nwng de? Rikha hwnkhe le. Calcium jat kupru ya bo. Calcium tongo na? Abo thwina jat kupru ya. Oh, thangna jat. Iron tongo oro. Thwiya jat se mo, mo tei chai kupru ya, kupru phano. Aste koro. Kubni se kupru. Jamai. Oi, Rampak, ta kasari na hadi andi le o bosta. Sumjak phano ri. Kok ta sabai di.